YTF ki! Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bonojit Nabasutrano butharmani dati dati arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bonojit Nabasutrano butharmani dati dati arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe Rokno butharmani no greptar ma khlainai. Ma khainai, ma khainai. Bonojit Nabasutrano butharmani no greptar ma khlainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bonojit Nabasutrano butharmani no greptar ma khlainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. BJP hushiyar. Hushiyar, hushiyar. Chwng tini puilano hambai ma rwo media person rokno. Tamo khe chwng tini rally khailaimani khe hai thanai miya horo chini Tipra Mothani warriors Pranjit Sutrodhar, bono miya butharjakha bo Kailabari thang tini. Aboni bagwi chwng tini rally khaio, kintu chini onekno dukhu nangjak, kha khamjak, obo hai khe BJP ni gunda bahini rok, obo hai khe bubagrani logi o himkha hinkhe, obo hai khe torturing khaio, butharo, toktharo, bwrwi rokno bo rape khaio. Aboni bagwi chwng tini rally wngmani karon hinkhe chini mar khe bwkha khamjak, dukhu nangjak, tangwi obo hai khai bono greptar ma khainai, oboni bichar chwng naio, o bichar maya sa porjonto chwng bikhub misil obo hai khai tongnai, chwng andolon bo khai thanai. Aboni bagwino lukurokno bo kwcharo obo hai kheno jotono chini Tipra Mothani warrior rok jekunu borokno phano torturing khai tong, buthar tong, tokthar tong, tei bwrwi rokno bo rape rok khaio, aboni chwng bichar manya. Aboni bagwino joto lukurokno ang kwcharo chwng thangsa phaidi, chwng bichar mankha hinkhe chwng oboni, chwng salsa la salsa chwng bichar mannai. O bichar mankha hinkhe no chini joto kisu wngkha tongmani, chini jeta gonotontro jeta tongmani aboni chwng rai mannai. Aboni bagwi joto lukurokno kwcharo omo hai khe thangsa o phaidi hinwi. Hambai.